Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Holiram Ingti Sapjuri ahithi along sandal chonamdun pen hem kachevangbom apor ahut tovar along ingnam a-ingnar ahur atum apran armudundet. Tangte ko-an ahok ma bangso alam karlijui Holiram Ingti achor Purnima Ronghangpi lapen Dolamara Forest lapen kerapdun kethekdun longvek atum kaningje alamthe le angton pen arjupon iklonang. Oh, kardom aphrangsi Karbi Anglong News Channel kachinghon pen kelangver arat do-an tame kardom nangchipajir-iklo, kardom. Nelimen Edwardson Kro. Aningvang tame nelitum aphan birta nangkevanpi asonthotsi pini lethot tame nelitum birta nangkevanpiji aphansi arjap-iklo. Lake ladak Karbi Anglong arlo Duarbagori lakhai ingkoi ra throk alongsi neli do-iklo. Ladak Golaghat district pen chekoinot mate tebokhet alongsi neli do-iklo. Ladak Bogakhat arai alongsi neli do-iklo. Ladak Dolamara Police Station keparlo. Lapen anpar tame ladak Dolamara Range angkang arlosi neli do-iklo. Kopi apotsi neli ladak nangkahumri nangkok ma pulotangte patowe ajo ladak inut akorte aphan habit a-ingnam api atum ingnar alangliphan apran armudet pusi birta arjulong, lasi ko-an alam ahok ma pusi nelitum nanghumrilo. Nangkahumri ateng pulotangte nelitum dak birta nangkelong ateng pulotangte alam abang ahoklo. Lasi ladak ke nonsi kechengmi lang, lapen labangso along ke rong pangthir pusi alangtum irponlo, ladak don phone isi dolang. Ladak Golaghat district pen chekoinot puvoiphit setame ladak i atok hoi asonsi itum thekponlong, ladak rong pen heloving heloving asonsi thekponlong, ihi Dolamara asorom pen ta heloving lang, lapen anpar tame lapu Golaghat district pen ta kehelo asonsi thekponlong lang, lapen anpar tame lapu Dolamara town pen tame helo chot asonsi ta dak thekponlong, dak habit angbong alongsi ladak don phone natsi do. Lasi alangtum kesung thektiklo, ajaling le punon ajale chethannon pusitame alangtum akenon apor akesung chetong nangkoklo, lasi laso kesung along Karbi Anglong kethe keding atum lapen anpar tame ladak Duarbagori along Education EM Richard Tokbi akehai lapen anpar tame Karbi Anglong angkangpi along kecharipon abangphu CEM Doctor Tuliram akehai lapen anpar tame ladak hamphang aso atum dopik lang, ladak KSA atum dolang lapen anpar tame ladak kaprek kaprek hamphang aso atum ladak dopik lang. Alangtum aphan kacherap kachetudunji aphansi nelitum ahin tame birta nangvanpiklo, lapen anpar tame alangtum pen tame nelitum lamthe isi ne chingki chethanponji, alangtum pen kopi alamthe si longponji ma, lapen anpar tame kephovek ko-an apor ma, lapen anpar tame non labangso postmortem kekuriji aphan police atum aridengsi dolo pusi nelitum birta arjulong, lasi konat adimsi postmortem kuriponji ma, la tame nelitum ladak nelitum pherangke apitung atum pen nanghumrilo, nelitum arjuponji, nelitum angton pen nanglangdun-ikdun. Aphrangsi nanglimen chethan-ik kani? Nelimen ke Purnima Ronghangpi pu nelimen ke. Kalang de? Nangli hem asor amen ke? Hodiram Ingti. Kalang de? Kopi pensi dak ghotona lo? Mane ingnar pensi ghotona. Kalang de? Mane bakan si mane chainong kehung akam he, chowkidar akam si bakan alongsi kedun. Anke 5 baji suti lo, 5 baji suti det pen ke sandal dakpet, ari dakpet ma sandal ari chenamdunji. Sapjuri Bazar sandal ari chenamdunji pu aman ke kam suti pen sandal ari chenamdunlo. Anke hem nangkele ke 6:30 lo, la hem adung alongsi anke ingnar pen chepholoklo. Tangte laso sandal ari chenam la inutvet ma, ma nang da ari sa hon? Inutvet. Inutvet ma? Inutvet sa. Tangte laso ghotona ahut nangli agom chelongdun ma longle? Chelongdun. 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 Mane ala aning sama ko ta ingnar ta agom ta long un-e. Anerlo pen ta long un-e. Amat ningke neli hem asor abang ke mane torch ta chepondet. Amat ke vangbom vangbomlo he sir. Amat ke torch ta nangpaturbomlo. Amat ke ne ta hem ta pensi chelangdundinglo, hala parpong pe hem ta pen he chelangdundinglo. Amat ke neli hem asor ta an kevanglo, neli hem asor abang hu pu sarlanglo. Amat ke ingnar abang rong ser do. Amat netum ta dak ingnar do pu lasi ke agom ke chinidun. Chinidunde. Amat ke neli hem asor abang ase juno daklo, ke ase juno daklo. Amat ke netum ta hadak kedo amonit pen an ta hanglo, amat ke netum dunpaklo. Dunpaklo, anke la neli hem asor abang ke tihamlo. Tihamlo, amat ke la ne-ong abang thurdunlo, amat ke neli ke un, ne ke un-elo. Ne ke un-elo pu. Kaprek ke thangta ningje thekthedetlo, un-elo pulo, amat ke. Chehumdun apor abang kachethe dolang? Oh, achethe dolang. Lam ningje un lang. Ta kaprek ke ningje thekthelo, un-elo ne ke, un-elo pu la anvetlo. Kaprek ke thangta ningje thekthelo sir. Amat ningke netum dak hospital he jo, civil hospital dak Bokakhat he chevanlo. Ke dak nangkele pen ke mane thilotlo. Kalang de. Tangte laso angnar atum ahur ma atai lo laso? Ahur. Ahur dei. Ahur. Tangte ladak la, hala ghotona det pen nanglitum chun det pen kopi a-department atum si vangcheng lo, komat atum lo kevangcheng? Latum ke forest atum si kevang lo bo, neli ta an, forest nang forest atum lo kevang. Nangli hem aso ghotona ko-an apor bo ha? Mene 6:30. 6:30. Forest nangli ko-an apor bak doji? Laso apor abang ke neli ta chepangthek nedetlo, kemat matha rong lo. 9 baje aphi ma, 8 baje? 9 baje aphi an lo. 9 baje aphi lo. Forest atum vang. Information kipi abang ke pida aphrang ma pida chap? Pida aphrang lo. Pida aphrang lo sa kipi abang ke. Loke lok lo birta kipi abang ke. Loke lok si birta pilo sa. To tangte ante nangli ladak ilitum Karbi Anglong along kithi ring atum aphan jasemet la ilitum local EM atum aphan nangli ahin pen pulo choningri. Neli e. Tuliram Ronghang, Editor Tokbi atum aphan lapen Karbi Anglong arat ning kimi atum aphan. Neli ke non ako ke thangta matha reksedetlo sir jo. Kalang dei. Tangte ladak laso keso abang ke huni kanti, oi, lo mati dei. Kalang lo. Setame ladak lahai kachesai ta kenangkok. Oh, kalang lo. Lapen postmortem ta nangji. Oh, nangji. Di gari motor nangji. Oh, nangji. Lahai, oh, nangli ahin pen pini kerap. Oi, kalang lo, labang ke ahok lo sir. Nelitum ta chongdat cho jo ahok chethan therak re. Pu chongdatpo lasi sang chonampo, anke non laso akam ta ahok lo, netum thangta netum upai avepin lo. Laso aphan ke kalang lo, ahok lo, alanglitum le nangrap apor do pute, nangrap te pu jasi neli ta nening matha lo sir. Kalang. Choningri lo alanglitum aphan. Tangte la Dolamara Range Forest Department atum pini nanglitum aphan aning kepathe akon do ma, la? Aning kepathe alam abang ke neli abang ke la-an chininedetlo jo, nangthan nangthedetlo sir. Nanglitum aphan, nangli thengno abang ningjeje lang ma, pini aning kepathe po. Mane ningje ke ningje thai mane ahok alam than de, neli ke Assamese alam la-an thek-o-edet. Ma pu ong atum along abang ke chini tahai, neli abang ke la-an chinidunde sir. Ahok alam lo neli chethan dai kilu thektik ti sir. Kalang dei dei. Nangli men hai ka? Purnima Ronghangpi. Non abang ke dak Bokakhat thana along si dolo. Tame non ke konat lo keponji laso? Postmortem kepon nangji abang ke Golaghat pusi nangthan dak a. Gari motor kadokave kedam kevang koson lo, komat pensi sponsor lo? Kedam kevang ambulance abhara abang ke non mathala forest asor si nangpidunlo lapen dorde chot si rong aso si ako alanglitum aphan cherapdunlo. Tangte laso amonit aphrang konatsi kedo lo, laso amonit? Non lake rong kimi si nangkeseng. Aphrang ke Borpung si kedo. Borpung ke. Oh, Tarapung si kedo. Tarapung. Tarapung pensi anke hala asarpi asarbura chevoi lap amatsi dak nelitum akurusar along chevan lap lapulo jo. Amatsi dak khedinglo, amatsi dak piso somi pa-enlo, dak padokoklo, lasi longle phelang abang ke pu la Hemphu Arnam keraidun pu la non Sokhi Anglong adim Anglong along le nanglitum dodunnoi pusi alanglitum aphan ta kapingkha amatsi non dak dobom amatsi pini abang ke alangli akai ba. Non kethilot abangphu amen than-ik tha. La alangli men Holiram Ingti. Holiram Ingti. Ante nanglitum ladak kopi arong ini de? Dak netum non mat ke Rongpangthir Sarthe Ingti Hensek arong pusi. Apiso aso lason dolo ma aso Holiram Ingti? Apiso bang do-iklo, asomar ave-iklo. Te police station ke parlo ke nanglitum Dolamara lo ma? Dolamara. Lalo kethe keding kehai dak Richard akehai, kehai mate Tuliram akehai aphanta dak nelitum aphan akerap nangpi nangji pusi netum athe netum keduk kelak saide dak netum huni kanti lapusonsi kepho ason lo, kepho lo jo. Lasi laso keklemji aphan netum aphan nangrapdunvek nangji la choningri padikrimlo alanglitum aphan sitame. Tuliram Ronghang kehai aphan sitame choningri padikrimlo netum ahin pen. To patuve la ingnam ingnar monit aphan apran armudet aputhak nangli ahin pen than. Nangtum aphrangsi nangtum aphan suri suri nangchoro-iklo pini laso dak nangkahumri de, nangkahumri thek apot. Alam tuve alamthe ke lapu helo, tuve aning angsam apor prai baji 6 raji tim malom nelitum aphan dak ashram asor phone nangkorilo, je non het dak rong iseng donni ne donthom do, ladak pini ingnar pen pini accident dokok pusi nangthan, lasi loge loge nelitum staff pen chepangrumsi damlo, dam pen adim an pali si theklonglo je ahok lo, ingnar pen monit inut Ingti asangho pu amonit abang, ingnar pitong along amat pini accident dokoklo. Lapen nelitum loge loge nelitum agari jepon pen gari alongsi amonit aphan hospital an, ha Bokakhat hospital an ponlo. Lapen hospital pondet pen aphi malomso aphi doctor abang nelitum along thanlo je, amonit abang ke avelo pulo. Laso aphi le police atum aphan doctor ad Bokakhat a doctor abang, Bokakhat thana aphan phone chikuri amat police atum vanglo, police atum pen nelitum chelangsi tuvi aju abang, aju abang ke Bokakhat thana alongsi bikoklo. Non ta dead body ke non ta Bokakhat si dolang. Hem chevan dolang. Hem chevan longle lang non ta. Tela postmortem aputhak ke nangli. Lasi non nelitum dambomlo adak thana chingvai dampo, Diphu tong kuri ne, mate Golaghat tong kuri ne. Non nelitum dambomlo adak. Non mali tum la Dolamara thana atum hand over avelang ma la Bokakhat? Lasi non Bokakhat thana pen Dolamara thana atum chingvai ladak neliphan nanghang, hadak neli chetongdun ponlo. Tangte labangso, abang achor alok dotang ma mang? Achor alok do, osomar avelang. Amen abang ke Holiram Ingti pusi pu. Holiram Ingti de? Holiram Ingti. Ante nangtum forest ahin pen, forest department atum pen, nangtum pini dak akerap dunji lason. Lasi non chingvai dampo un-an ke nelitum ahin pen dah he. Pini la postmortem gari, pini ambulance aphan ke he. Pini cherap dunji aphan nelitum bor-ipo. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.